Patua kuru patua whao patua te toki a tai haruru. Piki ake au ki runga ne ki te maro huka huka nui a tangaro I whati ai e nukutai maroro. E nukutai maroro pēra hokira ko ahau ko hine tū aho ana e kimi ana e hahau ana I te whanau arata. Ko rātai mate atu I te awa I piko piko I whiti ma te maranga mai ko hiki nuku te tatauranga. Whāno, hara mai te toki, haumi e, hui e, tai ki e. Tōna rua rau ngā waka I ta tū atu ai ki Aotearoa I ngā rā o mua. He tohu tēnei o te kaunga me te pūkenga o ngā tīpuna ki te tātai arorangi, e ta tū atu ai tōna rua rau waka ki Aotearoa I Hawaii ki rāno. Ko te au me ngā ngaru o te moana, ko ngā hau, ko ngā ika, ko ngā manu me te whānau mārama ngā tohu I arataki I ngā waka ki Aotearoa. Ā, ko matariki hoki tētahi. Mo te taha ki ngā whetū, ka mātai tia te tōnga me te rewatanga ake o ngā whetū hei tohu I te huarahi ka whāia I ngā waka I te pō. Ko te whitinga me te tōnga o te rā hei tohu I te ao. E hara, he mōhi o tātou tīpuna ki te whakatere waka ki te pōkai moana. Ko kūpē tētahi o ngā tīpuna I mōhi o tia o tēnei mai. Nāna tēnei whakatauki mo matariki me te whakatere waka. Whakahāngai tia ki te taha maui o te rā e arana. Tainoa ki tōna pautūtanga I te rangi. A haere tonu ki a rewa rā anō a matariki I te pai o te āmai moana kia uai koe ki uta. Ko matariki te tohu e mōhi o wai te kai whakatere waka kua tai ki te wā ki te pōkai moana. A he tohu hoki a matariki kia wehe I te puku o te moana nui a kiwa ka haere ai ki Aotearoa. Te aira ki te kōrero, ko Hawaii, ko Tahiti, ko Rarotonga, ko Aotearoa, ko Rapa Nui, ngā iwi e whakapau kahana ki te whaitonu I ēnei tikanga whakatere waka. I te au hurihuri nei, e ārahi tonu ana a matariki I tētahi whakatipuranga hou o te iwi Māori.